السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Réaction de Cheikh Djibril concernant l'Union africaine. Maintenant, c'est Comores qui dirige et président Azali Assoumani, c'est le président de l'Union africaine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون، لا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان، وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islamu, ikao ngamdjohishiliya e video yinu, hayina mahala ikao ndo mdjihundrao, ranyi wandru wa sirikali, ranyi wandru wa opposition, re maraya wontsi piya, ikao kwatsi opposition wala kwatsi sirikali, nyontsi piya mdjo waswiliwa ne message yinu, nganimreyoni ze salamu za Usilamu, deuxième fois nimwambiyeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nde réaction yahangu ulawana ne Komori pvo yaninkiwa e dhwamana yahe Union Africaine. Watukufu wa Islamu, ntsina dakika zindji, ngamina ndrongoo ndraru basi. E ya mwando, mimi, en tant que Cheikh Djibril, reunandzo, reuniyengo, tsidjiviwa, he roho yahangu tsidjiviwa, pvo nawona harimwa ze télé za kiarabu, pvo nawona ze télé za Afrika, wavumbuwao ye ntsi yahangu, ukana itrendeya le bara la Afrika. En tant que Mkomori, nyontsi piya ngamdjuwa ukaya ye sirikali, ngapvo wako uniyenga harimwa ye sirikali, zo ngamzidjuwa. Sha ngapvo wako unandza, ngapvo mawaziri wako uniyenga randzi pvo tasi. Sha ngapvo mawaziri wako unandza. Ngapvo madhwamana wa sirikali wako uniyenga rangu pvo tasi. Sha ngapvo madhwamana wako unandza. Ngapvo madhwamana wa opposition wako uniyenga rangu pvo asubuhi. Sha ngapvo madhwamana wa opposition tsena wako unandza rangu hale. Ngapvo maraya wendji wako uniyenga. Dje namna pvoko ngapvo maraya wendji wako unandza. Hayizo mimi Mkomori, en tant que fundi Mkomori, ikao tsitowa hutuba zindji harimwa ye misihiri Komori, tsizunguliya ye midji yahe Komori, tsika uhutubu ze djumwa, tsika utowa darasa tafsiri al-Qur'an, na ufanya mihadhara harimwa ye ntsi, iyo ye arudhi iyo ngedjo towa ushahidi uka mi harimwa ye mafundi ikao wasomesa ye dini, wayeneza ye dini ho midjini, tsena wandjiya ye midji kamili, ra Ngazidja, ra Ndzuwani, ra Mwali, hata Maore tsende. Hayizo, ngamina ndrongoo ndraru ulawana ne ze ndrongoo zinu. Ne événement yinu, ngamina ndrongoo ndraru ya dakika ntsashi. Première chose, mimi tsidjiviwa montsi. Ye roho yangu idjiviwa. Pvo naishiya ye ntsi yahangu ya Komori yavumbulwa harimwa ze télé zahe dunia ukana ristahiki ritrendeye ye Union Africaine. Tsena istahiki ritrendeye ye Union Africaine. Tsidjiviwa, roho yangu idjiviwa. Tsena ngamzombeleyo kheri zikane baraka. Ukana hayina mwanadamu utsandze ntsi yahahe, isho tsi hindru. Mndru nake muyi nake mwema, sha ye ntsi yahatru lazima riyandze. Lazima mwanadamu yandze ntsi yahahe. Hauka hata Mtrume sallallahu alaihi wasallam, o wakati yadungwa Maka, yakandza yaulwaya, yakautsahwa yaulwaya yafe, yatrawa, yatsidjo ulwaya, no pvo yalala ho pangani ze ntsihu ndraru, pvo yaroha yendo zahe, sha haka uhahangaliya wo mdji wa Maka, matsozi yamroha. Hambiya wo mdji wa Maka ukana, "والله أنت أحب البلاد إلي." Wendo mdji niko uwandza uka ndiho nazaliwa Maka. "لولا أن أهلك أخرجوني ما خرجت." Eka tsi ndapvo wandru wa Maka wanidunga, ndjadjo roha, sha kapvatsi solution, lazima nirohe ntsidjo ulwa tsifu. Mnyezi Mungu adzubisiza Mtrume aya, "إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد." Mnyezi Mungu yahwereye Qur'ani, ngudjo uredjeza ohanyu pvwatsina tabu ha sheo na utukufu. Mnyezi Mungu hanika miadi mtrume wahahe, riwono ka mtrume hendza he Madina, habaki muda mwindji, sha Mnyezi Mungu hamredjeza Maka ha sheo na furaha, hadja habuwe Maka, habuwa eya Alkaaba. Hayizo sontsi piya hayina mndru o mahala yaliyo, lazima yandze yentsi yahahe. Reka ye ntsi, mndru harendwa nayi, reka harendwa ndro, reka haina zoka il faut mwanadamu yapvendze, yandze ntsi yahe. Hayizo ye pvo ya mwando, mimi, ngamhimidiyo Mungu, ngamshukuriyo Mungu, tsi bali, tsidjiviwa, pvo ye Komori yanikiwa eze dhwamana ya ukana yendese ze ntsi za Afrika, hauka yendesiwa ni wandru wendji, apvasa inu nde Komori, mimi tsidjiviwa. Eka ngapvo ze ndjema zidjoka hudja pvo hari yapvo, au ngapvo ze conséquences zidjoka hudja, izo mi ntsuzindjiya, uka mi tsi mndru wa siasa, ntsutsaha nindjiye conséquences na tsi conséquences. Mimi roho hangu idjiviwa en tant que Mkomori, fundi Mkomori, ye ntsi yahangu ivumbulwa ndro, ye ntsi yahangu ivumbulwa harimwa dunia kamili, tsidjiviwa ye roho. E message e ya pvili, tsidjo womba Mungu, iyo nde point ya pvili. Tsidjo womba Mungu, au ngamwombo Mungu. Mwenyezi Mungu adjaaliye, e président wahe Union Africaine, wa nyumeni, Président Azali Assoumani. Ngamdjoka mi tsina mahadisi yangu mi naye. Ngamdjoka mi tsi mndru wa sirikali. Kapvatsi mndru udjambiyo ukana pvanu we mndru wa sirikali. Ngamdjoka mi tsina mahadisi yangu mi na sirikali. Mimi, mi raiya mwanadamu. Tsidjo womba Mungu, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ye président wa nyumeni, yahantsiwa oharimwa Union Africaine, Président Azali Assoumani. Tsidjo womba Mungu, ze hazi zahe yazandisao ze ntsihu zinu, Mwenyezi Mungu adjaaliye yazendese ndro, yawonese ye imani yahahe no ubinadamu no usilamu, yawonese e malideri wahe Afrika, e namna ya usamihi, yake mfano oharimwa e maprésident wahe Afrika. Tsidjo womba Mungu, Mwenyezi Mungu adjaaliye ze ntsihu zidjao, rishiye raisi président Azali Assoumani, ya uka hasamihi owananya, raisi mzamani Sambi, ya uka hasamihi owananya, Docteur Salami, ya uka hasamihi owananya wasaya walo prison, ikao waka uvurana harimwa mivurano, wanadamu ngapvo wadjo hamba ya siasa, wasaya ngwadjo hamba tsi siasa, sha, naritso wafikiana sontsi piya, reka wandru wamba siasa, wasaya wamba tsi siasa, ntsi iyo. Sha ndo wananya waka pvwadzima, ye maha yapvira, no muda wapvira walo mo prison. Tsidjo womba Mungu, iyo nde dua mimi niwombao. Mwenyezi Mungu adjaaliye e raisi wa nyumeni wahe Union Africaine, Mkomori hama ndasi, yabaliye le dzina lahatru sontsi piya si wa Komori. Hauka ye fanya ndjema izo zahatru sontsi piya Komori ngaridjo uvumbulwa ndro harimwa e dunia. Eka hafanya mbi na nayi, hendesa nayi, sontsi piya ngaridjo uvumbulwa harimwa e dunia. Mimi en tant que Sheikh Djibril, ngamwombo Mungu yafanye ndjema, ili zidjo utukuze ntsi yahatru. En tant que fundi Djibril, ngamwombo Mungu ka yendese ndro ye Union Africaine, yafanye ndjema zidjo uhimidiwa zishukuriwa zike mfano ye ntsi yahatru ivumbulwa ndro. Na tsidjo womba Mungu e ya mwando yadjo hifanya, harimwa muda udjoka mshashi pvanu, Mwenyezi Mungu amnike taufiki, Mwenyezi Mungu amnike bahati, yasamihi owananya, waka hapvwadzima, wavurana, yawatowe grâce, uka kapvatsi mndru ulo Komori udjo djuwa ya libéré mndru mdzima apvo, pvatsina ye amri yahe, au ka yende wendeso ye ntsi yahatru, tsi bahi hanomewa shefu, havotewa shefu wahe Union Africaine, tsidjo djibiwa, au ngamwombo Mungu, Mwenyezi Mungu adjaaliye raisi wahe Union Africaine Azali Assoumani, Mkomori hama ndasi, Mwenyezi Mungu yamnike djitihadi na courage ya usamihi owananya, ya ulibéré owananya, wake ho marengweni sawa no wananyao. Ye Union Africaine, wawone ze ndrongoo izo, ikaye mfano, ze ntsi za Afrika ikao ngwavuranao no wandru wasaya, wafungwa oharimwa ze ntsi izo, hama Uganda, Museveni ngena wandru yawafunga iho, hama Burundi, ye ulo iho ngena wandru yawafunga iho, hama, yaani, ndazila ntsi za ki Afrika zindji, tsina ushinda nziwaze, sha ntsi za Afrika zindji, ikao watsohishiliana no walio harimwa yezi ngapvo wafungwa harimwa ze ntsi izo, ze ntsi za Afrika karina ushinda ritsowaza, ngizo zindji. Madama hunikiwa ze dhwamana zinu, tsidjo womba Mungu, Mwenyezi Mungu adjaaliye, uke mfano, uke exemplaire, yahonesa ye dunia kamili uka wola raisi yanikiwa ze dhwamana zahe Union Africaine, ze ndrongoo zahe yazifanya za mwando, hasamihi owananya waka uvurana, wasamihi ha Mwenyezi Mungu, hawonesa roho nkuu, hawonesa usilamu na ubinadamu, Ili kaye exemplaire ze ntsi za Afrika pvazo, washenkeze ndrongo hama ndiyo, ye Komori ikaye exemplaire ya ukana ye dhwamana, ye président, yanikiwa ze dhwamana zahe Union Africaine handani, madama ye Mkomori, hafanya ndrongo zatsufanyiwa neze ntsi, hauka hangalia owananya wa Komori, wakana mivurano yahawo ya kisiasa, waka wafungwa, hatowa grâce, hawasamihi, wandru wongo pvondze, pvwadzima no wananyawo ho marengweni. Iyo nde dua mimi niwomba uhandani, ika Mngu hadjaaliya ze ndrongo izo, Mnyezi Mngu hadjane taufiki. Rais Azali Assoumani, hahunikiwe taufiki iyo ni Mnyezi Mngu haifanya, ngedjo hundjiviza ye roho, ngedjo unika nvuu hosoni mwe dunia, ngedjo urinika nvuu, tsi dama mi sha mfikiri kila wandru wendji ya wadjo udjiliwa pvao, edjo djiliwa ngudjo djuwa ntrini mna j'aime spécial, uka mi handze j'aime hiyo, uka yo muhimu toujours, riwone, warihimilia, wadjiliwa oni zo rambao. Ngudjo untrini mna j'aime yapvo, au untrini mna commentaire yapvo, eka izo nambao pvaho hudjo djiviwa nizo, eka zidjo udjiviya pvaho, ukana uwone, Mnyezi Mngu arinike bahati iyo, ukana yatrende ye Union Africaine, madama rais Mkomori hama ndasi, riwone ze ntsihu zidjao zinu uka yake mfano harimwa Afrika kamili, uka yende mndru yanikwa ze dhwamana, tsena ho zandisa, hasamihi owananya, haonesa roho nkuu, haonesa ubinadamu, na uroho nkuu, hasamihi owananya, hawalibere, pvaho ze ntsi za Afrika, zirenge mfano uwo, ngamfikiri ngedjo urinika sheo, ngedjo urinika valeur. Roho hosoni mwa Mnyezi Mngu ngedjo urinika sheo sha utukufu, sha imani, ya udo samilihiana, ngedjo urinika sheo sha duniani hosoni mwe ze ntsi za Afrika, ya exemple ndjema hama ndiyo, ngedjo uronesa sheo hosoni mwe dunia tsena kamili. Haizo, iyo nde point ya pvili nakahandza niyeleze, iyo nde dua yahangu mimi niwombao. Ye nukta ya raru ya mwiso, ngamwombo Mnyezi Mngu yadjaaliye ze dhwamana udjoka uzendesa izo, hauka nyontsi pia ngamdjoka mi tsi mndru wa sirikali, wala mi kaduswifu sirikali, ika mndru hanandza yo amfera mndru, ika mndru haniyenge yo amfera mndru, mi tsi opposition, mi ntsi harimwa siasa, wala mi ntsi opposition. Zembi ziko upviro harimwa entsi mi uzamba, ika pvwapviri ndjema, mi uzamba, mi tsi mndru wa sirikali, wala mi tsi mndru wa opposition. Kapvatsi udjo djambo kana fundi, we kwamba zembi, mi tsi mndru wa sirikali, mi hamba zembi zipvirao harimwa entsi. Reka mbi za twabia mbi wanaume na wanaume, reka wanawashe na wanawashe, reka roho zatolwa, mi uzilaani, reka wana waviolewa, mi uzamba, reka haina mbi zipvirao harimwa entsi, mi uzamba, mi uzilaani, e dunia ngo mazahidi, hata malaika ngwazishuhudiyao. Neze ndjema, zehidja mi uzishukuria. Kena honesa uka wandru kwatsunandza, wefanya ndjema ntsina udjivio. La, ika ngapvo wandru walo harimwa sirikali, watso unandza, sha wafanya ndrongo ndjema. Yapvo tsina udjuwa ukana zihara izo ndjema ntsizishukuriye bahari kwatsunandza. Eka mndru ngunandzo, c'est son problème. Eka mndru nguniyengo, c'est son problème. Sha eka pvwafanyilwa ndjema, ba mdjo djiviwa. Entsi yahangu yende usoni, entsi yahangu iheye dju, haini sababu djofanyilwa ndjema, mdjo djiviwa neze ndjema zidjofanyiwa. Eka pvwafanyiwa mbi, mdjo sikitika nlani zembi zidjo udjiri, Mnyezi Mngu apvehe za kheri. Haizo, ye point ya raru ndo ukana ngamwombo Mnyezi Mngu adjaaliye entsi yahatru yende usoni. Madama apvasa, ye Komori rininkiwe dhwamana yaheze ntsi za Afrika. Mnyezi Mngu adjaaliye yentsi yendeleye usoni, irohe harimwa tabu, ili ikaye mfano tsena oharimwa edunia, uka pvo raninkiwa ye Union Africaine riendesao, sha ze tabu zilo harimwa entsi yahatru ziroha, tsidjomba Mngu kana ye bahati inu, ne chance inu raihundra, uka ritrendeye ye Union Africaine, Mnyezi Mngu adjaaliye ze ntsi za shiarabu, zilo na ze moyens, zidjuhe pvazo, zihimile ntsi yahatru, isaidiye ntsi yahatru ze tabu zilawe, ze ntsi za Afrika zilo na moyens, zitsengele hakuu ye Komori ilawe harimwa tabu, ze ntsi za Europa, ze ntsi za Marekani, ze ntsi za Rusi, za Shini, ngamwombo Mngu kana ye bahati ranikwa inu rendese Afrika, tsidjomba Mngu ikaye bahati ya uvura ye dunia, sha itsike makalima, sha ike zitrendwa na acte, Mngu adjaaliye ntsi yahatru irohe harimwa tabu, ikane mwenje, reka mwenje wahe ledzaha, reka mwenje wahe hawa, uka, wo upepvo uwo, ndodjuwa wahulu poto wakaza ho barini, wo upepvo udorenga, ize poto zidorenga upepvo, zitriya mwenje, wandru wendji ngwarumiyao, reka mwenje wa bahari, ze bahari ngasinazo, Mngu adjaaliye ntsi yahatru irohe harimwa tabu za mwenje, wadje mwenje udjo urengwa ho barini, au wadje mwenje udjo urengwa no upepvo wahe bahari, ze poto zimisiwa, au wadje mwenje wahe ledzaha, ze tabu za mwenje zirohe, Mnyezi Mungu adjaaliye ze tabu zilo harimwa entsi, crise ya ulamba hindru zilawe, tabu za ndzaya, mndru yahundre mba hindru yale, idjoka rahisi, yahule reo yale, shidjoka rahisi, ra nkuhu ra nyama, ra mfizi ke rahisi, Mungu atowe ze tabu, yadjaaliye udjoka mwade yahundre lapitali yangaliwa, tsi lapitali basi sha wakena madokteri wadjo ushinda wangala wandru, tsi ndo uka haina udjoka mwade yatsopa shende Dar es Salaam, hau yende Madagascar, hau yende Europa, sha Mungu adjaaliye ntsi ikane lapitali ndjema, tsi ba ikane ne madokteri wema, wadjo udjuwa wangaliye wandru yadjoka mwade yashinde yawone pvatsina uka hapvahiziwa, Mungu atowe ze tabu, yadjaaliye le dima like djema, maesha yake mema, Mungu atowe ze roho mbi, wandru wandzane, wake nkonyo ndzima, Mungu adjaaliye ze ndrongoo zende ndro. Haizo, iyo nde duwa yahangu niomba uka, pvorani uko Union Africaine, ngamwombo Mungu, ike zapvira zipviri, Mungu adjaaliye, ike zapvira zipviri, wandru wasamilihiane, wananyasi kaungwa oharimwa ze prison, Mungu adjaaliye Président Azali Assoumani, Président wahe Union Africaine, Mungu adjaaliye yake mfano, hosoni mwe maprezida wandru wadji wahe Afrika, ya ukapvo yaninkiwa ze dhwamana, hasamihi wananya, hawalibere, tsi ba hipvo yawasamihi yawalibere, sha ye maprezida wa Afrika warenge wo mfano uwo, tsi ba hashindi pvahe hafanya ndrongoo ndjema, hajere ye Afrika, hajere ye Afrika, harimwa maendeleo na fikira ndjema, na utiya suluhu owamanao, haukana ye Afrika ngiyo na mabaya mendji, na nyimani zindji, ye Afrika ngwamanao, ntsi zindji ngazivuranao, ngaridjo uomba Mungu kana, ze hazi wanikiwazo, ika husamihi owananyaho, ye dunia waziwono, Mnyezi Mungu hazishuhudiya hosoni mwe dunia, Mnyezi Mungu ndo yadjo uziwona, yazikubali, yazitriye baraka, Mnyezi Mungu hawono ze ndjema izo, amfikiri ngudjo triya baraka entsi yahatru. Ne dunia eka wawono, ngedjo unika nvuu, ukana wola prezida wahe Union Africaine, hatrende handisa ohao, hauka hasamihi owananya waka pvwadzima wavurana, walo na tabu za prison, hawasamihi, apvasa inu ngwao nkonyo ndzima, ngwawonesao ka ezapvira zipviri. Apvasa ngwandzo wawahe ntsi yahao, apvasa ngwandzo waunde ntsi yahao, apvasa ngwandzo walekeze ntsi yahao. Iyo ngedjo urinika mfano harimwa edunia, ritiye amani na suluhu ze ntsi zimanao. Mnyezi Mungu narinike za kheri, arinike za baraka. Ngamdjo unisamihi, ngamdjo ka e message inu ngedjo waswili prezida wahe daula. Emba pviyo ngamzidjo ka raisi Azali Assoumani, prezida wahe Union Africaine, uprezante ntsi yahatru sontsi piya Komori, e message inu ngudjo ishiya, emba pviyo ngamdjuo ka e message inu ngudjo ishiya, ye mawaziri walio Komori ngwadjo hishiya, ro wanandzao, ro waniyengao, opposition ngwadjo hishiya, ye maraiya ngwadjo hishiya, ro wanandzao, ro waniyengao. Eka tsirongowa kalima lidja nayi, mi mwanadamu, na mwanadamu nde ukoseyo. Eka tsirongowa ndro, iyo taufiki Mnyezi Mungu nde yanika. Mnyezi Mungu naheze dju ye ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru. Yadjaaliye yendese le bara la Afrika ndro. Yatukuze ntsi ilawe harimwa tabu ikaye ndjema. Ezapvira ike zipviri. Wandru waonese roho nkuu na imani. Ye ntsi yahatru heye dju. Iyo nde dua mimi niombao. Mungu yawafikishe raisi wahe Union Africaine Azali Assoumani, yaendese ndro ze hazi, hauka Komori ngaridjo utukuha. Eka hendesa nayi, ngaridjo usa ntsini, Mungu yadjaaliye ntsi tsi ntsini. Sha ihe dju, yandise, oharimwa wananya wasamihi, ikaye mfano, oharimwa edunia kamili. Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, Mnyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yabariki ntsi yahatru. Yaridjaaliye sontsi piya haina mndru yake sababu ye ntsi yahatru yende usoni, ye ntsi yahatru ihe dju. Rike nkonyo ndzima, rizingarane. Vive les Comores, vive les Comores, vive les Comores. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.